Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya mancing menggunakan coran bambu buatan sendiri ya guys. Nah, ini panjangnya 1,50 m, langsung strike guys. Coran melengkung, asiknya pakai coran bambu ya kayak gini, melengkung tajam kalau dapat ikan guys. Ini adalah ikan petik. Kita lanjut guys, kita geser ke tempat yang selanjutnya. Semoga mendapatkan lagi pakai coran bambu bikinan sendiri. Langsung strike lagi guys. Nyangkut. Aduh, untungnya nih masih rumput-rumput lunak dan ikannya loncat guys. Di sini banyaknya ikan petik guys, karena ini di sawah belakang rumah, dekat rumah, jadi kita mancingnya pakai coran bambu saja biar lebih sensasi, strike lebih dapat. Oke, kita lanjut. Kita lanjutkan saja. Di sini tempatnya agak rungkut. Rungkut itu sama dengan rungkat. Rungkat itu rungkat. Ente-entean, langsung strike lagi cuy. Mantap cuy, biarpun ikan petok, sensasi strike lebih dapat cuy. Bukan seberapa besar ikan yang kita dapat, tapi sensasinya cuy, yang orang lain gak bisa beli. Iya enggak? Taruh lagi cuy. Coran hampir patah kalau begini cuy. Lihat cuy. Iya, petoknya Pak Puyu, petoknya Pak Puyu, petok ser. Jangan lupa di like, di subscribe, di komen.